Saludos. Ven, acércate. Bienvenido seas. Ponte cómodo junto a la fogata, pues está a punto de comenzar una historia. Las personas aman las historias, las leyendas, los relatos. Forman parte de la naturaleza del ser humano. La tradición oral ha permitido que, sin importar el paso del tiempo, no se pierdan en el olvido relatos inexplicables y únicos. Cuenta la leyenda que, al norte de México, en Chihuahua existía una señora conocida por todos como Pascualita, quien tenía una tienda de vestidos de novia y de gala. La mujer tenía una hija, y uno de sus mayores anhelos era verla usando uno de sus vestidos el día que se casara. La hija conoció a un hombre que le pidió matrimonio y gustosa aceptó. Sin embargo, en el esperado día ocurrió una desgracia. La hija nunca llegó al altar, pues una picadura de un insecto ponzoñoso le arrebató la vida. La madre, desconsolada y destrozada, tomó una decisión simbólica y extraña: embalsamar el cuerpo de su hija y colocarla en el aparador principal de su negocio con un vestido de novia para inmortalizar su recuerdo. Cuando fue exhibida por primera vez en el aparador principal de la tienda, llamó la atención de todos ese peculiar maniquí, no solo por su belleza, sino por su apariencia real. Se dice que el maniquí presenta muestras de envejecimiento como arrugas, el pelo cano, e incluso aseguran que posee huellas dactilares y le tienen que cortar las uñas cada determinado tiempo. Son cientos de personas que aseguran que la han visto mover los ojos, sentir que lo sigue con la mirada o que sonríe. Y aunque otros incluso aseguran que por la madrugada la Pascualita cobra vida y deambula por los pasillos de la tienda para encontrar ese vestido perfecto. Y hay quienes aseguran haberla visto deambular por las calles aledañas al negocio. Son muchos los relatos de las empleadas que han renunciado al ser testigos de que el espíritu de la novia sigue dentro del maniquí. Desde ahí, la leyenda se popularizó y varias personas visitan el aparador donde está la Pascualita. Si alguna vez visitas la ciudad de Chihuahua, no te olvides de ir al aparador de Pascualita en la avenida Ocampo, esquina con la calle Victoria. Igual, y con un poco de suerte, puede que el maniquí de la Pascualita te sonría. Tal vez sea una historia, o una leyenda, hasta un mito, pero es perfecta para contar. En una fogata en el bosque.